Hi. Tikilluaritsilu. Kissartut. Kiss art ut. Yeah. Tikilluaritsi Sebastian, Sibat, Seb. Hey, I tror på os to. No? Hvad? Imminut ilisaritilaarniaruk. Hey, uanga Siba Ming ateqarpunga. Maani Nuummi sipaartorpaanga. Sipassamut ateqarpunga. Sipaallaqqisam. Naamik. Naamik. Susarpit? Ilinniartitsisuuvunga, suliarpunga, marlunnik meeraqarpunga, nipilersortarpunga, spilleriattuuvunga, nuliaqarpunga. Nolla. Utoqqatserniaruk. Alivoq. Ajunngilaq. Siullermik uagut marluulluta. Tiguseriarluta. Massakkuusoq Nuckies, chicken Nuckies. Saliu nammineq sanaavi. Pikkori, mamaqaat. Kisianni chilitalerlugit. Chilitaqaaq simaartorujussuupput, chilitalerlugit. Suli naluara. Men skål. Skål. Unaannarpoq. Kisianni, ja, sakkortukunaq. Kissaat mamarnerujussuupput. Tassa. Ja, siulleq apeqqutissaaq. Meeraaninni suna eqqaamanerpaaviuk? Attortaaneq. Ah, sorry. That was eqqaamanerpaasaq attortaaneq. That's Okay. Tassami. Ila Kangaamiuni peroriartorpunga. Oo. Taava niiginnaavittuugatta. Oo. Attortaakkikkutta, qanormaa taasarpaat, konditoriserluta. Aa, konditors. Konditors. Kangaamiormiusut taassuma, konditorsimik taassuma. Uagut taanerluttarnikuugatsigu. Oo, ja. Meeraallunga isumaqarlunga konditors. Ja. Ja, imaattumik timmisartumik takugaangakkit. Ilikortit takusarpagut. Aa. Qaqutigoorujussuaq timmisartumik takusarpagut. Aa, takugaangakkit taasarnikuuit. Pani! Pani! Aa. Mikisuul. Aa. I see where you're getting there. Anaanakkuma oqaluttuarisarnikuuaat, Atammimmiikkallaratta, Atammimmeeqqaarnikuugatta, mikisuararsuullunga eqqaamanngilaraluni qanoq. Taava timmisartoqartarnikuugami qulaatigoortumik. Immaqa Nuumminngaanniit Maniitsumukartoqartoq. Imaattoq. Nilliasarnikuuvunga immaqa marluk pingasunik ukioqarlunga. Alortoq! Alortoq! Nilliarsuataarlugu taamatut imaattortarnikuuvoq. Alortoq isumaqartikkamikku tassa, kujattut. So. Taava, kinannguunerpoq pisianiguit puissia imaattuinnarlugu nunamut iliinnarlugu qinutsiliivittarnikuuvoq. Aalortoortaraangama nilliarsuataarlugu. Aalortoq, aalortoq. Ja. Super. Aalortoq. Aalortoq. Nå, Sepp, Sipa. Tullia pissaarput. Ja. Skål. Skål. Uaniippugut. Kuissuukkit. Uutila. Just, you know, to be prepared. Yeah, sure. Ne. Ah, kutsipa. Oh. Akarparasantumat. Ja, kingusinnerusukkut malunnarsisorput aatsaat. Malunnarsilaarpoq. All right. Apeqqutissama tullia. Suua Mitali. Nipilersortartuuvutit Mitalinik. Suua Mitali. Taavalu suna nipilersuut immaqaluunniit bandi isertippaatit Mitaliup silarsuaanut? Ja. Mitali. Tassa sakkortuumik nipilersorneq. Rockinik taaneqartarpoq, taava kisianni soorlu ila. Rockimi sakkortuneruvoq, Mitalimik taassagutsigu. Sorsangaqarpassuaqarpoq, metalli iluani, heavy metal, power metal, black metal, Christian metal. Christian metal, white metal. Soqarpa aamma? Clown. Clown metal. That's also a thing. No. Porn metal is also a thing. Ha. I don't know why I said that. Takkua. Yeah. Moancore, deathcore, yeah. Taava imatut eqqaaninngilakkit tamarmik. Kisianni. Yeah. Kisianni iserfigeqqaakkakka Metallicakkuupput. Taava Metallicakkut tusarakkit? Siullermik tusaqqaarakkit, sakkortuinikuuakka soorlu ukua eqqaamajaa One, the song One. Bridgertaanikuunnga outrotaani sakkortutsikkami tassani taava imaalillunga kaauan sakkortuallarput. Taamanikkut breakdancertarnikuuvunga. Oh, you? Yep. I was immaqa arfinilinnik qulit missaanni ukioqarlugu tamatuma nalaani. Technorriuit, pop, tamakkua aallartiffigeqqaarpakka nipilersornerup tungaatigut. Taava metallinik iserpunga siullermik Nothing Else Matters, Metallicakkut atugaat imaattorlugu. Nuannarsisikkakku. They're my, qanoq, taamanikkut immaqa 12-inik ukioqarlungaarunarpoq. Arnaateqaqqaarama tassani. Taava tassani qimakkatta ajorsuataarama qamuuna soquttakuullunga. Taava tusarnaallattaaleriarakkit computereqaratta taamanikkut taava tassaniikkamik musikvideorparpassuit, assigiinngitsut sakkortuut allallu pigalugu. Taava Metallicakkut arlaqarama tassani. Taava pikkugarsuataalerakkit tusarnaarnissaanut allaanngilaq soorlu. Imaattulaarli. Therapy. It's pure therapy was back then. Taava tassanngaanniit Metallicakkunnut, I was full on Metallica fan. Allaat guitarertalerlunga. Yeah. Yeah. So Metallica. Hell yeah. Yeah. Massakkummi. Sumi tamaaniippunga piffissami allaaneruppat. Tusarnaartakkakka. All right. Ullut tamaat oqaluuserisinnaavara suut tusarnaartarnerlugit. Let's not do that. Tullia pissuarpugut. Una qanoq ikkaluarnerpoq. Ila. Mamoq. Curry ketchup. Yeah. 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 It has hints of it. I like that one. Nå. Nå. Nipilersortarputit. Nipilersoraangassi saarnut taamikkullu. Takusarpakka nilliasutit. Sunaana taanna? Nillianeq erinarsortariaasaavoq. Nalinginnaasumik sakkortuulik soorlu metallini atorneqarruittarpoq. Taava tassani nillianerit taakkua erinarsornermi teknikki assigiinneq ajorput. Qatitooqarpoq, qatituuallaanngitsoq, qataattorlu. Arlaannik taaguuteqarpit? Ja, atukkakka ukuukkujupput false chord, tassa taannaavoq qatitooq. Qatitooq, false chord iluani qatituusinnaavoq, qataattuusinnaavoq. Ilikkarani teknikki taanna, misilittariorlugu pisinnaavoq taanna. Ja. Taava suna assigiinngissutigivaa growlerneq, screamernerlu? Growlerneq, screamernerlu, uanga qaratsinimmut inissittarpakka, growlerneq tassaavoq qatitoortoq. Screamerneq, like high screaming, qataatsut. Soorlu taakkua. Imaattoq. Ja, ilinniartissinnaavinga, ilinniartissinnaavitigut qanoq growlertarnersut uanga puigornikuugakku. Ja. False chordsimi immaqa ajornannginnerpara taanna qaninnerugami throat singing, torlorsornermut qaninnerusaruma taanna. Nå. Taava soorlu. Taanna imaattoriaruni, nassaqqalaarluguma taanna. Ja. Taava, Diaphragm. Ja. Qanoq taasarpaat. Naannik imaat, you will push it through your stomach, not with your chest, but with your stomach. Naannik sukassavat. Erinarsornermi aamma taamaattarpoq kisianni. Taava soorlu. Ingerlaannaq tassunga pissaanga. Misiliuk, push it, like, imaat. Yeah. That's a start. That's a start, man. It's not gonna be perfect. Perfektionererinngivipput siullermik. Taava aallartissutaavoq. Taava qanoq sapernannginnerusumik tassunga pisinnaavunga? Imaattoriornissaa. Qanoq. Misilittariornissaa. Nammineq piffissaq atorlugu. All right. Ja. Nammineq piumassuseq atorlugu. Piumaffigivugut ilakkarsinnaavat. Taava tassa qanormaa taanna taava naannik supuinnarlugu. Supuinnarlugu. Supuinnassavarsi. Nukersornarpoq. Ilaatigut tassanngaannaq screameriasaarluni, crawleriasaarluni. Ima naannut sukattoornarsinnaasarpoq alla ilaatigut. Imaattoq, ajunngilaq, nipilersuusiasi nutaanik sanaaqarussi tusaatilaarnissaa qanoq nipaqarnersoq isiginnaartunut crawlertarneq. Ja, sanaaqarpugut nutaanik. Massakkut erinnioriarpugut tekstit, nipilersuusiornerit taakku ingerlariarput, demoliornerit. Perfect. Ja. Ajunngilaq, tusaatilaarutsigu. Taanna erinaq ateqarpoq Angakkoq. Angakkorlu sanaqqammerparput taanna, naammasseqqammerlugulu ungasinngitsumi. Taannalu pani allappaa, Pani Nyquist, nuliama allappaa. Ja. Taava uanga nipilersornera sanavara. Demoliaralugu misilittarlugu. Ja, taava Pani suleqatigiinniarluta tassani sanavarput. Nipilersuutaa qanoq innersoq siullermik sketchi imaattoraarlugu una qanoq ippa. Aamma imaattornerulaarsinnaavoq, taava tweakilaaqqattaarlugu taamatut. Qanoq kamaassinnaasarpisi? Isumaqatigiinngissinnaavugut, kisianni kamaannertut naanaajorpoq alassami. Kinguneqarneq ajorpoq. Ila, aamma eqqaamera Antalu taamatut isumaqatiginngiffeqalaartarlunga soorlu soormi uunga imaakkuni uanga una torragineruara. Vakaqaq! Nej. Ja, paasinarpoq. Api vakaanngikkaluarluni kisianni imminut ila apulaartoortarluni. Ja, imaat intro imaat torrakkaluaq taanna tusaatikkukku, una uanga, I don't feel it. Ja. I don't feel, taava imaattoq sooruna. Paasiusullugu soorlu. Uterikkaluarlunga aappaatigut kisianni soorlu. Okay. Paasivakkit misilissavara. Ja. Taamaattoqarsinnaavoq. True. It is what it is. It is what it is. Massakkullu kikkut tamarmik nuannarisaat, tror jeg. This or that. Oh my God. All right. Nuannarivatit metal bandikujuit. Tusarnaartuaannarpatit ullut tamaviisa mintaqanngivillutit. Tror jeg. Taamaammat massakkut aperissavakkit soorlu nuannarinerusaritit 20-upput, taava toqqaannartorumaarpat nuannarinerusat. Piareerpit? Metallica, Iron Maideniluunniit. Metallica. Metallica, Black Sabbathikkulluunniit. Metallica. Metallica or Pantera? Pantera. Pantera or Dio? Pantera. Pantera. Pantera imaluunniit Meshuggah? Pantera. Ja. Pantera imaluunniit Lamb of God? Pantera. Pantera. Pantera immaqaluunniit Korn. Pantera. Pantera. Pantera immaqaluunniit Killswitch Engage. Pantera. Okay, Pantera immaqaluunniit All That Remains. The old ones. Pantera. Pantera immaqaluunniit In Flames. Pantera. Pantera immaqaluunniit Lorna Shore. Pantera. Siusinaartoorsimavoq Pantera. Pantera immaqaluunniit Gojira. Basically Godzilla. Yeah, yeah. Pantera. Okay. Pantera immaqaluunniit Periphery. Pantera. Pantera immaqaluunniit Bring Me the Horizon. Pantera. Pantera immaqaluunniit Avenged Sevenfold. Pantera. Ad. Pantera immaqaluunniit Atreyu. Pantera. Pantera or Bullet for My Valentine? Oh, Pantera. Pantera or Trivium? I was waiting for that one. That's a toughie one. Oh my God, Trivium. Trivium. I got an even harder one. Trivium or Cryptide? Nej, Trivium or Opeth? Yeah, Trivium. Trivium. Sooruna Trivium nuannarinerpaavitit? Triviumi periudeqarnikuugama Triviumikkorsuartaarlunga. Taava siusinerpaarpaamik tusarnaarpakka taakkua. Guitarimik ilikkarnerpaanikuuakka aamma taakku erinnat amerlanerpaat tassa ilikkarnikuuakka Pantera. Solerneri, rhythm guitarerneri taakkua amerlanertai teknikkini ilikkarpakka Triviumiminngaanniit. Immaqa 13-inik ukioqarlunga paasivakka Triviumeqartoq. Taava imaallunga choruseqarami. Taava chorusi tassami pre-chorusimi screameriarluni, taava there was a big, big chorus, clean singing part, taava allaanngilaq soorlu timmeriasaarluni. Timmeriasaarluni. Nå, kisianni the chorus was just so good. Nipilersuut suna? Nipilersuut Down from the Sky. Imaattoqqaagara. Down from the Sky. Wee, wee. Yeah. Diggy, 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 diggy. Oh, yeah. Hell yeah. That's good. That's great. Love that. All of it, man. Oj. Sugar. Sugar. Tullialu. Oh. Piareersimavit aana Da Bam. Da Bam. Sakkortuara. Mama. Qanoq annertunaartigigakku. Yep, it's getting there. Oh, yeah. Facebookiminngaanniit kommentarit. Jimmy allassimavoq. Illooqqavit asavaatit. Eqipparagooq, eqiusoq. Torrak. Tullia. Tukamit kinaagami. Kina? Nuka. Panimit meeraallutit mamakujuit qanoq taasarnikuuigit? Oqartarsimavunga. Miammik. Miammik pissaanga. Miammik. Tassaku Miaat. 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 Suminngaanneersoq? Nalilluinnarpoq. Eqqaamasaqarfigilaat taanna. Miaat. Miammik. Ja, quliugarput. Fuck, tullia. Aat. Tamanna. Tamanna. Taama oqarneruvoq. Ja. Sooruna. Taaneqartartutit teabag. Oh my goodness. Teabag. Oh. Inuusuttuarallaratta gruppeqaratta maani Nuummi. Taava kammattaartoralluta soorlu. Imaattoq sakkortoorujussuarnik nipilersuut nuannarilereerlugit. Nuummi pigama kammattaartulereerlunga sakkortuumik nipilersuutit nuannarisilinnik. Taava gruppeqaleratta tassanngaannaq tamatta ilagiittarluta. Højttalerilluta aneertarluta taava immitsinnut taaguuteqaleratta. Fluffeqarnikuuvugut teabagiuvunga taava bungholeqarpugut aamma soorlu. Tintaqarnikuuvugut aamma soorlu. Taamatut. Taava teabagimik taagulereernikuugaanga peqqutigalugu ataaseq Pro Ossustori saavaniittut taanna puisut amisut. Imaattoqarnikuugamik. Ice sculptures. Sculpture? Imaattukkat, ilusilersukkat. Innangaamik taamatut. Taava. Tassanngaannaq kammalaatima teabageramagit isinnuiseriarlugu kiinanni imaattorlugu. Panikkersuutaa. Apummu. Nå. Naammaseqanngilanga. Qanormiallatut. Ammissuataarlugu. Amiilaarnaq. Taamaammat teabagimik taaguuteqalerpunga tassanngaannaq. Teabag the hobo. Isumaqarlunga arlaannik aallaaveqassasoq spillertarnissinni imaluunniit. Damn. Damn indeed. Damn. Ajunngilaq. Massakkut it. Sali ajornerni tunigamma. Ajornerni tunigamma. Come on, come on, you're equals. How are you, okay? Yeah? Qullikkorput. Qullikkorput. So, assut. Jaka, annertoq. Qaa, suli. Aa, annertuneruvorluunniit ilinni. Waa. Tassa. Skål. Skål. Ah, yeah. All the crease, bro. Ah, yes. All in, bro. Ha? Dansernerneruvoq. Anime nuannarivatit. Suna nuannarinerpaaviuk animeni? Oh. Demon Slayer. Taava kina inuttut nuannarinerpaaviuk Demon Slayerini? I hate that question. Ataaseq. Inosuke. Inosuke. Sooq? He's He's silly. He's silly. Yeah. He's the odd one there. And I like that about him. Yeah. Uanga Rengoku. Ja, aamma nuannersuataarpara Rengoku. Rengoku. Kisianni akerai. Saaq. Isumaqarpunga. Akerai. Taanna pillugu. Naa. Taakku pillugu, isumaqarpunga oqaluttuassartaa pillugu. Yeah, I know. That's you. Oqamaataaniikkami. Qujanarsuaq tamaaniissinnaagavit. Qujan, qujan. Inuusuttunut arlaannut oqaasissaqarpit? Illit una, you got this. Oqaasissaqaruit arlaannilluunniit kammalaatit angajoqqaatit qatanngutitit saaffigit. Imminut paarigit. Qujanarsuaq isiginnaarsinnaagassi. Nuann. Tullissaani. Naluara. I gotta go, man. Qujanarsuaq tamaaniikka. Qujan, qujan. Taakku ajortipput. Nikuilluni aamma allanngortoq. Ila. Massakkut uani ilerpunga. Growlissaagut. Aat, en, to, tre. Naa, naa, naa. Hell yeah.